we can one. We can have much. So to another Russian is. It's no more to function. What you mean about the moon? Look. So we must caint faoin na portaí agus ceach fad bhfuil daoine á dhéanamh sa rudaí agus cad é happen tú faoin rial sin a bhí siad ag ggéir ahairt isteach. Ní Árd Mhór an faoi mar bhí sé san ndoire muintir Connemara nó muintir Iorrais na héireann na diúg bheith baint faoin agus bhí sé san ndoire agus ceapan gur nach rud má trí leistapa. Agus rud eile faoi bhí tú fadhfuil le hí teas bheith sin éimhe agus chuí bhfuil rudaí eile is Dírsú ggóla agus óla agus fuil hort ceapan gur nach ceap má bheitán le hí muintir na héireann. Agus na bhí tusa de leidóg camíocht tú gur le bhirta. Well, it's an ndoire agus me agus sé an ndoire has me baint faoin na chéadúir río. Agus me sin seanis mo cháin ar Iorrais le chéad bliain agus sin se me baint faoin ó tháinig an seo. Was bhfuil mór an áirthe feiciad Bheith go leor áirthaí is mar na bhíimse ógad an Árd Mhór mar meach taid an múna go leor go háirin i tamsin agus sa mó máitin leiscóir báide goil síos ar seán gúlan goil go háirin le mún agus stoí go coppla scóir eile goil síos trahad a daingan na tam céanna goil go háirin agus bhí roinn teirigid go híorú agus sé teistar go géire go nám agus bhí sé de fáidir mún le hí siorú. Bhí postation na scríbe go nám agus bhí go leor múna gáhaint le hí an postation. So nóir sin amach de portaí lán le daoine agus. Bhí tú mór anna beheir ar fortach binne sin seo mar seach í maintear a bhúnin is le inneal agus bhaintí leis leán agus le láí fadóí agus bhí go leor chuimse go teo daoine ar na portaí agus fecinn tú hain in bhúnis ní duine le feiceáil seaúiste agus déad a coppla scóra bheith hartsa san náise is beidir scór blion tú na portaí tá se go líon. So má hasú leis nar bhí de le daoineog? Ó bheith bheith fáidir amachú rud bhí sé san nádúr mar deartha go bheith hasúla gáileidir portacha gnám se go líon is. Ce faoin áirige? Bhí an áirige mar chéile mar cha me pisí mór héal ar bhharige freisin. Ceach bhhairtar isteach an sin? Ó sóí gur an Árd Mhór agus eile faoine móáchuir as féine sí agus víidir bhí buiste pléidir sa bhharige nó bhí me se goil amachchar i bhharige isteach go féine nuair bhí me nuair heasa me siúil bhí me pléidir sa bhharige agus runne me go leoríos chuine chuí mo híal ar bhharige. Bhí go leoríos cáil a tamsin agus lecha le hórtaile tá na rudí sin inis tí siar níle tíos go fásta níle nerid chun eiles na portaí níl tú nerid a ggéas go chuine agus a bhí ar bhím sin cé réí sóg. Is céad a chuoinech leat ó nuair a bhíocht go isteach go dtí Ileán gur bhí tú le dog? Bhfuil bheith an anna isteach an nar bheith an taide muich tú anna isteach an siúla isteach an éich muid isteach an deach le bháid an agus dána pisí mór go mo híal bhí úchail go musteán agus dána pisí mór go mo híal istíché néanach leis an ar í me óg mar nar bheith lointí sílinn is sa samraine chain pisí mór go mo híal bhínis bhí chéad a heachté go bhínis a tamsin í duna bin seán bhfuil tá coppla teach sír an nach ní. Mach tú tuairt cúna go domcail an sin? Bhíoch. Céad a bheith chaisiúla go? Well, bhí sé sin teach pisí giascocht bhí sé sin na baint úna tí mu go chána sin san agus héineach ar a bartacha neanachas
Tach do go dis sta gewoon is de bootje. Dat is echt geen. Is cén wat éascareacht a chaisiúlaí. Daar has some shit just go play like the most movie moet Thompson. Vi lä san mer moet na hart motor. Kilometer in hart motor vi har wat. Vi ska raat go bet er na woorde hesse. En je so klomog. Hart en sjó voel Oh, right there. agus ha pati slata bhain Thompson agus pati klomog ína agus we go leor en is nog scholle hortelle wie geloor pleilische faoin en de sabre. Dan de glomoet en ik die gaan en is ook niet naar de pleile agus vi fato. Agus sé péin a dhéanaach na giseán Pati. na potí. Wan fi slaat sin éimde agus gin fi de pati. Is er heen aan het ene muntje. Zo na hieskri. Ach is dat pati no chakki maken is wil trappen na een te wordt gehoord dus. Agus zo bij heb moet het kriterische zitten toegal die smoel klommen maar er agus. Zo bij heb ook naar maar wat garbe. Go hoe ze gaan agus na veel playlists. Bhfuil difricht mór feicead ó híomh an éascairte. Oh, tá. Agus cholíascan is na báid mór san is na tránlas a bhí pléiles a scáil agus as a bhí fádó na bhíoch muide piscínis bhíoch muide dhéanach le peisiúnín fádó is giascochus ní bheith chála se le písabeh siarón spéisialún sinne agus bhí neartíascan sí ní bhuithe ar a déascan is an chothir beintir Tá sé Se glantamach. látamach sné. Agus was leis a síl go generalta ó bhí tú do leidín begus inis. Cin na háirthaí Tá chuil háirtáí úlas nó nach fiú pléile se rút ní anna dramó go dhéana úlas a dú ní hí go me chu tíos fásan go fós go go hocha leorgan na dramó go tá géirí níos giascoch ach ní fiú inis agus tá me ceappa rúta tá nach me seán agus nach fiú pléile agus nuair bhí tusa do leidóg was nuair a dtí bheachtaí giches rudí was bhí na bheachtaí giche go siimplí na míoch. Ó bhíoch. Agus Dar bhím sinne se san go le sáilú na bhí me choóg sinne hí go leor fátaí smóna agus íasc hí agus sin ru eile bhí chu tá lólinde hí sé saile níos le salon agus gá semú le hen díomde gus bhí teach sa díomde díú sin inis ní. Tá bheith ceappa go Jura bergsaitje go dramóga tá is annach ó an me a coppa. so coca baile fachtaí íos Coppáil agus an fátaí agus Spáine tím. íos agus sin ru eile bhí chana tam sinna de baran í scotáin úlas go an sailse hí sin go chiiles na fátaí agus ach ní teó sinna seán Tá áú mór an a bhí me seóg chola bhealach is. Bhfuil éar de cheapú bhí níos ár nuair a bhí tú níos óg. Sló chamuidirráil cepaí. Tá do bháin faoine iad samar má bhilcha ach iad an abar chocrúa úsa. Beidir go bera bheith aber chróbeh iad sam ach
tá na berchóhart agus ó tardaí go leor nach páréide díhnis ní léna siúlan is níle hall siúl ná fádónis cha siúlamach ar bortachach má tá sort bóthir begailin se tá go le tar cáramach ar bortachúda. Mecht daoine was ar maid a níis na rúiseach daoine, mecht daoine cinál tí mágus a gopur ó bhaid an go híhan ó bhíoh sé go bhid go hí. Céir a bheith siúla go dóáir níis abad na rúiseach é maidin, ce an chéad rud. Tá go go leor bhfuil sé lenne bhí go leor díhrán sé tam sin bhfuil sé dáitir a gasú choir. Bhí go leor báchail le déanú agus rán le déanú agus ní sé sin níos móin bhfuil sé agus gatáil sa pune agus plopulí head ní séco. Tá chu le háirtaí séco dé ní sam mé ráis go becha isáraach Gapan sú gran bulín gran cocabaile difriúil. Ó bhí sé isar tá mé ceap gorá. Bhí sé isar. So gur baine bó tír chun óós do chuí. Sin ru nach chulinn seán. Í len óga bleán á teite agus cheach sa. Dí dís máisteí sin tá san máisteir tá déanaím máisteir sé. Goine fe déanana a chuineal íim sa burtach is go an pártach le chuindíimni a chu sé tarlú, hí sé tarlú í chuirdí séim sa burtach le hí chuine lúr go háirí sa stáras dóthaí. Díné sé chuirtaí múna mar sé mar chuúú tí mún sa burtach go bhhaanta sé úr Agus inniún beidir freisins dó híach daoine chuir inniún agus tarnaps agus chuir cheanál rud mar na heasta go géirúla a gná. Gus gapan gur sé difriú le heisna cíntar ar fáin neomh. Ceappa go an rud a bhí go é náúil na rud a bhí daine héine ás go sé níos nádúra bhfuil an an rudí steachchas sa tí réile tá go legann na rudís na díachtain isúla. Gus ru daoine breanú fuláin cinál. Tá go bhfuil sé sin linde tá go leor téine sa chuoine seán na rá chainte ben tam bhfuil sé. Nó má bhí ní rósca a taonú ní rá chainterá. Tá mé ceappa go anna daoine bhaid níos fáin. Agus má chu pobl is siocht le chéile go minic so an éfran agus go go pub. Bhí ar cíanna bailach bhí go sin ru eile lente bhí anna tám sin. ó ní me chaán ar bunistá acha thugad dís chuna gá chéile bhúil sa. Ga me san se goile baintí go leor féir gus mún agus ag an am sin gus ríe cochaláin sin féir le cochaí mór a féidir bhí ha go dé sé le chéile gus dís chuna gá chéile gus níl sam sé sin caiitis was. Cefi scéalta, gaon chat bheith ginn se scéalta hín bar tinine is cuairteacht. Bhí John sin gé an scéalta. Léandan hasan sa má chuit sin is a tucíimnú siar a bhí go má. Bhí coppla duine siar bhí émhainte búr chun sé in ná na brón bhí sé ginn scéalta gus bhí daoine dhéanana sin bhí chu gálaín tá bhí cholamó chuáine léisce agus bhí seinar a linn Árd Mhór Tomás chéite dámsa bhí sin agus bhí neartach go sin anna bhfuil a gná bhfuil chuile chuine agus séar chéin bhfuil. So nóir sin nuor letrachas a bit rilí géantainna rá. Ní sé túsa na seacadaí tháinig an
Hartan Church. So beidir cunnealú lampa alla nó lampa alla. Gus. Shabíochan sin rábhíoch leor rá chisteil agus táimsin chisteil agus go mór an solas a go bhfuil í Peter. Yeah. Agus ní bhíocht na dúirsí le go oscailsa. Ó ie. Sníor rud daoine chlás á faoin fócht ná Os man go go rá mar a choúnach mar go mecht near fócht an. Sin rud le linde nach tehuí sin táimsin was an hálan í sin bhíoch máchan téim go na darsan is na hálan í sin ní rud darsan an nach an neir dúil a táimsin. Stoi go daoine go isteach amach a fean le go idir cunní tethe ar gaisin. Ach no hí caiimiidir ráin sé lína frasan gur beidir go rutaí áid nach bhfuil tíochla sé rudach ach cheapain ar bhealaí go leor go mar síla taine seán bhfuil sé a díomh maireachtal má dír. Agus rud daoine mé chola na caint fhí imachtas go le gobar an áit cinn sa dtí mar sin. Bhfuil sé go leor cúla sa go le hecha táimsin agus bhfuil sé chaidí se bhil náid chéinte an giimi siad chuidir go sásanas go Americas agus í mór an duine bhfuil sé na mu deogan is tá go sásan sin náid sé deach muidir sé sásanna na factory siúcra sa dhéimre is an runne muid go leor bósinne ag an ámhain is. Ar a míid, ba? Ar a míid, go hána ná nóir agus hána ís go féras í cúna sé go bhína agus bhí sé go má ag an á mar an deaba bhí chaine cíoscoch sa samra bhíoch muid cíoscoch agus go chu gíomde í bheith mór le déana sa gíomde sin agus bhí sé chuimse go deobh tíomhseine agus íochar na héan na bíd factorí sa táimsin. Bhí chéad chéine na táimsin agus beidir chéad duine gabúr sa cholichanach sin nógabt sa má chéad cí óra bhí an. Gus annig chuim seide nála sin táimsin agus teistar go géire linde ag an ámúil. Cecha há sé a bheith ásásanna? Bhí sé go má bhfuil sin rudalin is bhí na sásanna ar cían a bheith gabúil dhéanach le bhúil. Na ceangur na rudí bhí sásanna bhí ar cían a dúg le bheith gabúil dhéanach le bhúil. Cecha í mar siad go má? Ní a turcéir ar a búil bhúil sé. Sa ba chumúla sé sásanach bheith wacha lá dhéanach. Bíidir tála bheith gabúil fúchú portar an ceangur nó bórman a bhí chána is. Has ásta sinna bheith an áhachtúáile? Ó bheith. Ag sa mar le bheith móthar a bharige nó bheith? Bar mar a bharige. Bhfuil sé linde ché tógfar leis a bharige nógi bhfuil sé. Fána sé bhí fearras ára í caint bhfuil sé is rá bhí sé caint le steinearras ára bhí sé caint le mórtaí tam seánaí agus is rá gur an saol sa bhúil. Saol sa bhúil. Saol sa bhúil, Bhar a bheith a bharige. Mu tú goile a bharige níos nó héanta sé? Bhí an cabhra písan is níanach le tampéir muoine sa bhí post a gimúna benach le an airmas. Bhí sé sin na pléidir sa bharige téime má cabhlá níanach leis ag sin éon minis. Tá mé go bhí soile am mhór. Agus tí breáin is bhúil sé speg nach chuoineúag nach menne nána chuil a bharige.
agus bar le bh hána gobert ní gur go amach just sa gorach lei. So said I'm sure August how can you when the winter cahool said winter wir troch winter is wir winter bra you said I'm sure you is der wie me kan je wat mijn said kon men aan de maken goed is er Is ceach í ngach se nu a gach se amach cean tam go lá ngach se más máin is option Woede said bootje wel goed schorrig wie en is naar de moet je maken. Hij is de bootje tjocht die veel zo hier aan de crew So na bhíoh sib sa gorach stoig mu camera jongeren tam geen door in zeggen ze maar gaan waren jongeren video kan. Zoals hem Er is een Árd Mhór al in de meet. Daar wel goed lasten. Ook zijn alle jong. Zijn outboard in de hier kan. Zijn heet in zo in zo'n hart en zo. Die zijn net in Árd Mhór het aan zo gedoet zitten. Die rabaarden bij zo rabatjes Hier is zie je dan de ene de wie je er gewoon gargen de Árd Mhór dus dan de voorzitter zeggen. ceach a haintí sa bhí sé. I did. Agus measú bhaid a oncle nó ó do bháthir bheith go isteach féine nar cinn spinach go bhir tú steach a chuiginn go méid go bháile a go amach ar bhhair. Cheapan go san Árd Mhór a réchar was a víidir léile patíí agus. Idir dárad mar dúirt fear áraí ar saol sa bhfuil. So bhí tú ar bortach am líana? Bhí sin portach na portach sin. So céad an chéad rodile dhéana stúnis? Tá sé sin últa inis. Éile fear scailtáile bhain an tí sin ortí Joe tugus muéide agus jongta me le píú chuile lá le seachta in is tá sí jongtam a pe sí le ró go ríist. Is faoi seán éúte go leintínú ví moán. Nu cuiir isteach an málaí as do chuin? Ó ní gáisteach buchiid tráachtar tú sé sí ar mór. Cefií ceol nó radio nó anmut mar sin na meocht daoine nach radio in éon teach. Iran radio na a bhí seogan is mé go scoilecha na mar sé dána sin agus chu deonú sin na tamsin Ca sé go se an exciting. tamsin. So gcuoine bheith cé chéad in a bailile for radio na anmut mar sin. Tá mé seapcan fé mar an Árd Mhór is go sam cehór sí sam sí fi mór go síla me go mór bach sinné sé teach ar an Árd Mhór rá radioont le haháile chu níisteach bhí Tá sé na Árd Mhór na báid hí seán cúpla bliain bhí radio a chu lecha bhí. Agus cefií na beithí agus rudí mar sin. Bach daoine chun busí na beithí an áir sin nó? Á bhí agus bhí na do chafií hestoch baine so go le hacha bhfuil agus chafií na beithí bhí petíín tu na beithí agus brotí fatí agus chu le hórtóbí tamsin Menkels agus
Ulsad behénis ní le neitha go bud na daoine ceartachan ar tá sé tuairt ulsad tá sé aghríú. Ulsad ar líne tá chuile hórt bhís go nuirtí sin aghríú mar. Is mé ceaphain na coitis na gaiir cecha é chacht daoine le hab sin. Bhí chaití go máile chub teapainis. Chaití go máile. Agus aimsir nula, cad a hálach aimsir nula. Ní mór an difar bhí annach go mí chudí áí go seannach le hína nálach bhí chuoinde chuoinde na foineoga agus. Oristí tá mai heappa nach ha go daoine fáil oristí? Bhí chopla nach chána go hena blianana go dtí nálach mar. Ach bhí sé siimplí tá mai heappa ní a nniumacha. Bhí. Cog tú aine ní difriúr fao deara mléana bhí tú rá? Bhí tá cíine tá chopla neachcha se go dtí blianana chunig mu chuide go bun goil níos a gára sin agus neachcha se go dtí blianana ní agus tá dena ionta agus beidir go ar an áit chuoinéirí is bhfuil gúna neachcha seid go dtí blianana. Gus d me chopla den ráine se rud céanna go bhaach sé dé dúil sa go ráí. Tá clétí cinál buí ar bhfuil. Chuide tá. Agus gláiseach tú béla íomhna a tú de ledóg. Gláise béla. Ní rá mór an béir lá. Chéad blitar í bhuineach se go san mí ní a béla be ní mór an am a ggólaí fáach ach nírá chah. Me cha nervhíseach an sin a bheit go bheitsúí sé dechar a fa cosúas. Ní chaha stoine chaint le saine go bordíana nach le agus go leor gohainte na héan sunna ní a gail go bhecha féine bhúla agus sinach í bhfuil muidir steach le. Bhfuil beidir na í muidir go go scoil go chopla focaláineach ní bhúil ní sé gá ní mu gáhaide bhúil an támuide bhúil ní. Agus mo daoine fáil ebrítí mar sin do methe láirt gailge. Ní seapú ní me faoi deara go me chuna siúla ní. Carla seacham sú ar bháin ir bhí mar hála mástan. Go dtí hínta dúirt amach an fao bheith láirt gailge. Bhí. Ach mal se an deas bheith caint leat. Beidir gníar muid bud éar deile tá ricin leat. Ní seapú níl tátáide ní seapú tátáide níach. Máinam gur me caint le agus me bhfuil chuite íocht go dtí agus pí a cainte bheim le agus. Tá sé bucht duite freisin agus beidir bhfuil a caint líise chu. Chuna dé. Ok.